Елхоты цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ног кӕнынц Ленины номыл уынджы аллейӕ. Уый къухы бафтыд парти Иугонд Уӕрӕсейы «Комфортная городская среда» зӕгъгӕ проектмӕ гӕсгӕ. Куыстытӕ фӕуыдзысты фынддӕсӕм июны. Ног тротуар, бадӕн бынӕттимӕ нырыккон рухсдӕттӕн системӕ. Ацы ивддзинӕдтыл цӕрджытӕ цин кӕнынц. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой ивгъуыд аз. Уӕд къахвӕндагӕн баивтой километрӕй фылдӕр. Ацы аллейӕ республикӕйы уыдзӕн ӕппӕты даргъдӕр, йӕ дӕргъ уыдзӕн дыууӕ километры ӕмӕ рдӕг. Ӕдасдзинады тыххӕй дзы скӕндзысты сӕрмагонд нысантӕ. Ныртӕккӕ бынаты кусы сӕрмагонд техникӕйы аст иуӕджы. Парти Иугонд Уӕрӕсейы сӕрмагонд проекты руаджы ма Кировы номыл ӕмӕ Бӕройты фсымӕрты номыл уынгты сног кӕндзысты къахвӕндӕгтӕ. Куыстытыл ӕдӕппӕтӕй бахардз кӕндзысты 6 милуан ӕмӕ 500 000 сомы. Ленины номыл уынджы цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куыстытӕ кӕд фӕуыдзысты, уымӕ. Уӕд зӕрдиагӕй ауайдзысты къахвӕндӕгтыл сывӕллӕттимӕ. Уый тынг ӕхсызгон хабар у. Ныр дзыхъхъыты къуппытыл цӕуын нал хъӕудзӕн.